Tunia hi episode 4 ini ngai diu ahi. Minjung in achanu school a Yuri agamudoh chun kidang asa lheh in, chupet hin Ganghwa jong tijat tah in agalut in ahile, Minjung in, ipi nahung bol ham atin alungdong cheh cheh in, ajipa umchan chu avetna ahile Yuri ahi ding chu agingmo tai. Miss nu hin Yuri koma form na fill up ding jong nachai naipoi atin, Yuri in bathroom kagalut vang ve he atin, ama jong hin kiphalam tah in adol chu Sohu koma nadalhah ahi tin apen, chuphat in form fill up ding chun room a chun alut tai. Ganghwa in sei ding jong ahepon, amot nervous lha jeng tan, achanu chu ahin kipui hun in ahung doh lhon tan, aumchan chu Minjung hi alungdong in, ole aboi khat tou um ham? Hospital a hon nachunga action ala u atin ahile, Ganghwa in outpatient ho bou kavet jeh ahi bouve atin, Minjung in, injou a nu chu Yuri toh akilou lheh jenge na, nangin jong kidang sa ve ta chun, a photo bou a kana mu khah jeh chun ken jong kidang kasa lheh jenge atin ahile, Ganghwa hin sei ding hetlou manin amot nuisat in, ama jong hin seipeh ding ahita ding o tin agel in, ahivang hin agelgel ahile asei nom kit pon. Ima ahipoi atin, inlang chu ajon tauve. School principal nu hin Yuri koma kitchen assistant natoh hi natoh thei mong ding hinam tin ahoupi in ahile, Yuri in thildang gel louvin ahung potdoh a Minjung amu chu agelgel in ahile, principal nu hin natoh nangaichat tan hile akilom in, jinga pat in hung tong pan tan atin ahile, Yuri jong chu akipah kei je. Hotel langa akile pet hin, na katoh thei ahile, niseh le kachanu kamu thei ding ahitai tin akipah kei jin, hotel sung chu avetna ahile, Ganghwa in ana ngah in, aman jong Yuri ahin mu phat chun, ajinei hi seidoh ding atile aseidoh ngam pon, aumchan chu Yuri in, ipi ti dan a atin ahile, Ganghwa hi akiman in, kajinei ipi ti nahetdoh ham atin, Yuri in, kahetna naicha hi nalai je atin ahile, Ganghwa in, nahet jeh a chu ba ipi kati, imacha neidoh lou hi ve tana atin ahile, Yuri in, achutile ipi bola ji nanei ham atin, Ganghwa in sei ding ahepon, kamoh nei jeng ahi atin ahile, Yuri in, nang nathi phat na hinkho nom kaman theina dinga kanei ahi titang, najinu jong na junior ho nurse hi chu natin ahesoh kei jin ahile, Ganghwa jong chu akiphalam val in ngaidam athum in ahile, Yuri in ibola ngaidam nathum ham, nabolkhel imacha aumpoi atin, Ganghwa in ima jouse kagel ahile nommo kasa val e atin, Yuri in kei nang hinkho suse dinga hung kahipoi atin ahile, Ganghwa in hung thah hindoh kit dan nageldoh um am atin, Yuri in imacha kageldoh poi tin alep tan. Ahin thil khat vang kabol ding khat aume atin ahile, Ganghwa in ipi ham neiseipeh in atitan, Yuri in athudoh chu alep lele in, nathil choi chu ipi ham atin, Ganghwa hin phone thah khat ahin choipeh dan ahi. Gyeongsang in Yuri amu chu agelgel jengin, ama jong hi alung agim lheh jeng tan, ajinu koma hin, kamu hi Yuri lhagao hi bouvinte atin ahile, ajinu hi alunghang in, nahin sei kit popo ahile, namu kahuibit ding ahi atin akinahpi tai. Yuri athi nikho hin aloinu jong thigal dingin ache gon ahile, atehpi hin nao nanei vah ding ahitan, hitabanga nache ahile, vangsetna nato thei, nanao jong boi thei ahi tin ama in ahile, Gyeongsang hin anao tabanga agel ahin, solin atin, ajinu koma chun che jengin atin ahile, anu hi alunghang in, achapa chu aphoh in, amani nucha jong chu akinah lo lhon tan. Aloinu jong hi ache theilou ding agel ahile, akapkap jengin, Gyeongsang in, kaka angaipoi, che jeng tan atin, anu phallou sasa chun asol tai. Chuthu Gyeongsang in ahin patdoh jeh chun, ajinu hin ibola tutah a chuthu nahin patdoh ham atin ahile, Gyeongsang in, kanu in nana control chah kheh chu la atin, ajinu hin, hinikho chu nagel a nopmo nana sahsah jeng dan ham? Chupetna nanu umchan chu tua hi kagel ahile kahethem tai. Eini eigel khoh lhon jeh a hitia chu um ahi bouvin. Ama dinmun in kei ding jongleng hitabang chu ken jong kabol ding ahi atitan. Gyeongsang in, nalunggel them vale hungin nachop ming kate tin adaijin ahile, ajinu hin akinahpi kit tai. Yuri in aphone thah chu setting akibol in, a Facebook account a hin aman jong log in abol in, aloinu profile a chun alut in, a status koi ho chu asim in, ama thi jou a comment abol ho chu asim in ahile, ama jong hin like aga bol e. Aloinu jong hin menu thah khat anei jeh hin lim aladoh in, a social media account a chun post abol tan ahile, notification khat hi ahong in, aman jong ipi hi diu tia avetna ahile, Yuri in like ahin bol chu amu phat hin ati aja val jengin, Yuri in jong athilbol chu ahetdoh phat hin gangchel in cancel abol in, ibola chuchu kana bol khoh khoh ahidem tin akisih kei je. Langkhat na Gang Hwa hin la Yuri ahung thah ahin doh kit ne ti agel gel in ahile, ama jong hin kidang asa val in, Min Jung koma kisei le ipi agel dem ti ho agel in ahile, ama jong hi alung aboi lheh jeng tan. Yuri in Min Jung jong a junior ho nurse ahi ti ahet ho jong chu agel in ahile, chithah ana nei ho chu agel gel in ahile, ama jong hi akimoh phat lamdoh tai. Yuri hi Shaman nu koma aga che in, thilha ho jouse nodoh theina ding talisman ahat tah khat nei sempeh in atin ahile, Shaman nu jong hin print abolpeh in, hinla nahin nom ham kati le nache tou nom dan hitam. Nachanu school a na naga tong go kit in, hiche talisman jong hin lhagao ho anodoh thei ding nam vang kahepoi, ana try in atin ape in. Nachanu koma um lhagao ho jouse abona nanodoh got ham atin ahile, Yuri in henge kei jeh a kachanu in hitia lhagao ho amu hi kanom poi atin ahile, Shaman nu in hinkho kiti hi abei khatcha umlou ahi. Nang la itile nadinmun nakilah ding ham, nachanu hi school a kimupipi a, kineipipi ding nati ham, chule najipa hi ilo ding nati ham, ajinu toh hin nakhen kigot teitei ding ahi, ni 46 bou nanei tan, phat nanei tam tapoi, nakino angai je atin ahile, Yuri in, imacha dang kadei poi, kachanu koma lhagao ho jouse hi kanodoh a thil jouse ahina bang tah a um ding bou kadei je atin ahile, Shaman nu in, hitia chu namoh che tou got hitam, ipi jeh inem atin ahile, Yuri in, kanop jeh ahi atin akinah lo go lhon tan, Shaman nu jong chu alungdong kei je. Min Jung in achanu hi psychological test aga bol in ahung pot lhon hin, ichena lhon hi koima koma naseidoh lou ding ahi atin ahile, achanu in jong henge atin. Nupi dang hon a normal poi ati jeh uva hi aga test ahi. Achanu school a Yuri aga mudoh chu agel gel jeng in ahile, ama jong hi alungthim anop thei mong mong tapon, ana din ahile, Yuri loinu chu aga che in, Yuri chanu hi aman jong angailu lheh in akihoupi in ahile, Min Jung in kiol muto taute atin achanu chu akaijin achedoh lhon tai. Gang Hwa hin thil dang boipi talouvin akigel gel in ahile, aloipa hin treatment bol ding nanop lou mong mong ham. Doctor Jang a pat a kaven ven thei nahi tapon. Ole min nanodoh ding hi nadei ham atin ahile, Gang Hwa in Yuri thu agel gel ahi jeh chun aloipa koma chun nangin ipi nalo dem atin ahile, aloipa hin ibola chuchu neidoh doh jeng ham atin Gang Hwa in, ijemtin najinu athia konin hung hingdoh hen lang, nang ana ji nei tale chun ipi nalo dem atin ahile, aloipa hin agel in ahile, agel mo jel in ibola chuchu kagel gel ding ham. Ole chi hi ki-engbolna thah dan ham atin. Alungdei bang tah a donbut theilou jeh chun Gang Hwa jong chu alung agim cheh cheh jeng tai. Lunch break pet hin aloi ho jong chu hitabang thu chu adong uvin ahile, aloi ho hin jong idea ipi ipi ham hi aseipeh uvin. Chuphat hin aloipa in hiche thu hi seisei tapou te, ngadoh utin che taute tin achedoh tauve. Sohu hi aloi ho toh kichem louvin achangseh in akichem in, Yuri hin amu nom val in itile chapang ho kimu thei ding ham atin ahile, atohkhompi nu in chapang ho kimupi na ding phat inei lhon poi, tong loi loi jin atin, amanin jong neh ding ho chu asem lhon in ahile, Yuri jong alal lheh in, atoh achai hin ahung potdoh in, banga lim kitah ho chu ave in, ajipa te inko ho lim chu ahin mudoh tan. Jan khat na Gang Hwa koma na atoh ding thu chu asei jin ahile, Gang Hwa in Sohu namu nom jeh ham atin, Yuri in, henge koima chu koma koi kahi kakiseidoh lou ding, Sohu koma jong kaseidoh lou ding ahi atin, Gang Hwa in, katoh khel khel angai pon, Sohu toh nakimuto sah ji nang kate ti asei chu ageldoh in, Yuri in achanu chu agalvet in ahile, chapang pa hin ana kicheppi pi in, Yuri amu phat chun ahung lheidoh in ahile, Yuri in talisman apoh chu aladoh in chapang pa chu fridge a kisel hinte ti aginchat jeh chun agachen, fridge ahon ahile asunga chun ana um tahbeh in, Yuri in, hiti hin um um hih in, nopmo sah hih in atin, a talisman chu avetsah in ahile, chapang pa hin imacha ding jong atipon, amo nuisat in, Yuri in, chi shaman nu hin eijou lhep me tin alunghang kei je. Bol ding ahet lou manin, bag kikoi pen chu agalan, chapang pa koma chun, kahin se ding, anatna hile najam ding ahi atin, aman jong a bag chu ase khum tan ahile, chapang pa chun khoh jong asa kit pon, chapang ahi jeh a hi kana lou dan ahi ding o, ipi ti kadaldoh ding hitam tin alungdong kei e. Atohkhompi nu hin aumchan chu ahin mudoh in, ipi nabol a thil jouse nasuhthang ham atin ahile, Yuri hi akiphalam in thipbeh in aumin, chapangpa alhaidoh chu amu phat hin, aman jong anung adaljal tan, aumchan hi aloinu jong hi alungdong kei je. Shaman nu hi temple a taona mangin ache jin nikhat agache hin, ama jong apotchat hin, Yuri nu jong hi agataovin, Yuri nu hi laimun a hi gatao jing ahi. Shaman nu ahung potdoh in ahile, numei khat in hiche nupi nu hin pohgih nasatah anei hiding ahin ahung jing kei e atin Shaman nu in, minu khat in acha angaina hi atepi da beihel ahin atin, ama hin Yuri nu hi koi ahi jong ahepon akhoto kei je. School a chapang ho an neh phat ahi phat hin Yuri jong buhom in apangin, achanun jong neh ding agakilah in ahile Yuri in ha nen ne in atin, neh ding hi asobeh pipi in, atohkhompi nu hin, hiche chapang khu nahet kham atin ahile Yuri in, henge Seowoo hi phatah in kahe e atin, atohkhompi nu hin, nidang in pao jong apao ngai pon, mi toh jong akivop ngai ji pon, tun vang aphadom tai atin ahile Yuri in, chapang hi chula pao beh hile ipi khoh am atin alungnom mo thim in aloinu hin, nute dang hon achate toh class a kibah jin alunggimpi uve atin ahile Yuri hi aphun noi noi jing tai. Aneh chai hin chapang ho jong akichem tauvin ahile, Seowoo hi chapang lhadampa toh chun akichem lhonin, paper cap chu peh ding atin ahile, Miss nu hin koi ahila amupon, hitia hi bol joh ding ahi tin alahpeh in, chapangpa jong chu alhase thim in alhaidoh in ahile, Seowoo in adal kit in, Miss nu hin, hoilanga nache got ham atin alungdong kei je. Minjung in achanu psychological test result chu ave in ahile, a result chu ahoipon, alhahsamna ngan chang ahin, Minjung jong hi alung agim lheh e. Seowoo umchan hi a ojate ho jong hi alungkham lheh jeng uvin, anu seipeh ding hei, principal nu iseipeh ding u ham ati tauvin, amaho jong akihoulim uve. Yuri in board a lim kitah ho chu agathah vet kit in ahile, hiche lhagao chapangpa lim chu ahin mudoh in, hiche chapangpa hi lai school a hi ana kai kha ahi ti chu ahin hedoh tai. School kikhen hin chapang ho hi anute uvin khat khat in ahung pui tauvin, chapangpa hin ama jong anu hung ding tin angah ngah jengin, mi themcha khat bou hi aum tan, chapangpa jong aning khat a hin atouvin, Yuri in chapangpa umchan chu agave in ahile, chapangpa jong hi lhase tah in aning khat a atouvin ahile, Yuri hin nopmo asa in, chuphat in ama jong akoma hin agache in, akihou theipi ahi jeh chun, chapangpa chu agahoupi in amin a agakou tai. Alangkhat a Shaman nu chapa hin anu koma agakiphin in, chapa kum 5 bou ahi nalai jin, nang lhagao muthei ho toh hin kachapa kakimusah nompoi. Nanatoh hi ngadoh tan atin ahile, anu hin, ken kanop a kabol nahisah ham atin, achapa hin, na normal poi atin, anu hi akinahpi in ahile, chupen hin Yuri agalut in, nang koi nahi hija, nanu hitia chu nahil ham tin aphoh in, naneo a pat nanun nahin sin toupeh nahet lou ham atin ahile, khatpa hin, nang koi nahi ham atin, Shaman nu hin ipi nahung nungbol kit ham atin ahile, Yuri in, chapangpa khu mun phatah a solna thei dinga kahung hi chu me atin, Shaman nu chapa koma chun, hitobang thil hi nanun abol thei ahi atin, khatpa hin mithi lhagao thu nasei kit lhon e tin alunghang in ahile, Yuri in, mithi lhagao ho chu nanoise dan ham? Jani khatvei ni nopsel in nahing in, jing le thai a ipi nahung so ding nakihet pon, nang jong mithi lha naso thei ahi ti nakihet lou ham atin ahile, khatpa hi alunghang in, anu koma nei jong nei contact tahih in tin achedoh tai. Yuri in ibola nachapa hitia nakihousah ham atin ahile, Shaman nu in, insung avenbit nom jeh a eihou ahi bouve. Ipi jeh mongmong a nahung kinungle ham atin, Yuri in chapangpa umchan thu chu aseipeh phat hin Shaman nu hin, chapang ahi jeh a athi lam akihet lou ahin, adei khat kipe le phatante atin ahile, Yuri in, chutia ahile anu toh kimutosah le phapen ding ahi ati tai. Ajing hin matah in school a ana che in ahile, atohkhompi nu hin, ibola nahung mahung ham, kitchen a ni nga ding hi chu me atin, Yuri in principal nu chu akham in akihoupi tan. Hiche chapangpa lim hi ankute nungpeh a pha hitalou ham atin ahile, principal nun athina jong asot tan, nungpeh a pha ahi atipeh tai. Yuri in kitchen a na atoh chai hin ama jong pam langa hin agapotdoh in, achanu jong hi khatpa toh hin akichem chem e. Pam langa hin chapangpa anu akou jeh chun hung tam tin agave in ahile, chapangpa nu jong chu principal nu in akou jeh in agache in, doorbell aga meh in ahile, chapangpa hin anu ahi ahet jeh chun ama jong alhaidoh jel in, principal nu jong agache in chapangpa nu chu agakimupin, anu hin, Boi khat tou um ham nei hin kou, atin ahile, Principal nun jong ima asei pon akinunghei jin, Sohu hi alhei phei in chapang pa jong hin anung adal in, Yuri in jong ajui doh in aumchan u chu agal vet in, chapang pa jong hi akipah tah in anu mai a chun ading in anun la amu thei pon. Sohu hin thil khat achoi jin mipi go tabang khun aum in, Principal nun Sohu sei ding nanei am atin ahile, Sohu jong chu athip chet in, chuphat hin Principal nun nathil choi hi mi napeh nom ham atin, chapang pa nu hin avet na ahile achapa kichepna car khat ahin, hiche chu amu phat in ama jong chu akap den tan. Chapang pa hin anu umchan chu aven ahile alungdong kei ji. Sohu koma chulai a hi mi khat tou um ham atin, Sohu in jong henge tin akhasuh in ahile, anu hin achapa lhagao um hinte ti ahet jeh chun achuti kap den tan. Chapang pa hin anu chu akoi jin, anu jong hi ache phat in chapang pan jong anung hi ajui doh tai. Yuri in aga jui doh peh in ave in ama jong akipah lheh e. Chapang pa nu hi ache phei in ahile lampi a Minjung toh akisuto lhon in aman jong masanga achapa toh Sohu akichep ding aphal ji lou chu ngaidam athum in Sohu koma kipa thu in aseipeh in ati tai. Gyung Sang hi dukan a achen ahile ajinu hi ana um pon, hoiya che ahi ding o atin CCTV footage chu ave tai. Alangkhat na Yuri jong natoh kikhen hin ama jong ahung potdoh in lampi a chun ache phei jin ahile aloinu toh hin akisuto chet lhon e. Chupet na hi Gyung Sang in dukan a CCTV a pat na Yuri a dukan uva alut chu ahin mudoh in ahile ama jong hin kidang asa lheh jeng e. Yuri le aloinu hi masanga pat anungah lhon a pat a hi ana kivop thei lhon a, ucha tabang loicha tabang a ana um lhon a, ana nuikhom jing peh lhon ahi. Yuri in aloinu amu hin sei ding ahepon kiphalam tah in aum in aloinu jong chu ati aja lheh e. Tunia episode 4 isei u hichen hin ana chai taute.